Kua puta ngā whakamārama mō te kōwhiringa haki i whakahaerehia nei i ngā wiki tata nei, ā, he ai ki ngā tatauranga mō ngā rohe pōti Māori, i pōti te nuinga o ngāi tātou kia tū tonu te haki o te wā. Kāre ngā kaitōrangapū Māori o te Whare Pāremata i te ohorere i pari te tai pōti Māori ki te haki mohoa. Hei tā rātou ehara tēnei i te wā tika ki te panoni i tā tātou haki. Nei rā a Eruera Rerekura. E ai ki ngā whakatau o te kōwhiringa haki, kua pōtihia e ngā tāngata kia pūmau i te haki o te wā, engari tē aro mai ngā kaipōti Māori ki te haki aruhi hiriwa, i te mea, hei tā Pita Paraone, he nui anō ngā kaupapa e pāngia ana a ngāi Māori. Ehara tēnā kaupapa he kaupapa nui mō tēnei wā i roto te ao Māori. Tua atu tēnā, ā, kei te haere tonu ngā, ngā take e pā ana ki ngā kerēme, ki te, ā, ki te Taraipiunara, ā, ki au nei, ā, kia, kia mutu aua, o, kia hakatau aua, aua mahi i mua te, te hokinga mai te, te whakaaro, o, tēnā pea kua tae kē te wā kia tīningia te, te haki. Nō Te Tai Tokerau te nuinga o ngā pōti kia pūmau i te haki o te wā, tata ki te 80%. Hei tā te mema paremata mō taua takiwā, he tohu tēnā o te mana o te Tiriti. Ki tāku whakaaro ahoko o Horakau tino rata ana ki te Union Jack, he tohu tēnā mō te hononga ki waenganui i te Karauna me ngāi tātou te iwi Māori. Ā, ara ko te Tiriti o Waitangi tēnā, mehemea ka tangohia i te haki, i tō, tō mātou kara, ā, tērā pē he ngāhorohoro tēnā o taua hononga i waenganui i ngāi Māori mā me te Karauna. E ai ki ngā tatauranga, hāunga te Tai Tonga, he toru koata o ngā kaipōti Māori e pīrangi ana kia mau te haki o ināianei. Hei tā ēnei mema paremata, a tōna wā pea ka panonitia te haki. Ehara tēnei te wā tika, nā te mea ka nui ngā whakaaro a te, a te, i roto te ao Māori ki te Karauna, ā, me Kuini Irihāpeti, engari kei te maumahara i a tātou te, o te ao Māori, ā, to mātou hononga kei waenganui tātou te ao Māori ki Wikitōria. Ki tāku whakaaro e tika ana te kōrero a Pita, ehara tēnei te tāima tika, me kōrero tātou mō tō tātou motu, mō tō tātou whenua, he aha te āhuatanga mō ngā tau kei te tū mai nei. Ā, me, me oti tēnā kōrero i mua i te, ā, o te tinitanga o te, o te haki. Ko te hanga nei, he roa nei e rere ai te haki o Aotearoa. Iriwere Rerikura, Te Karere.